Oh, we did? Hello, muva chungamo, hello. Hello, muva chungamo, hello. Hello, muva chungamo, hello. Moni, moni amalawi. Tabweranso ife amuva chilungamo kudzagawa chilungamo, osati maswiti kapena chocolate, koma kudzagawa mphindo zokhazo zimene zitamange Malawi, zimene zitakhazikitsa Malawi, zimene zitayendetsa Malawi kutsogolo kwa masomphenya a ife ndi m'bado wokubwerawo, komanso mibado ya mtsogolo monse adzapeze Malawi osalaza, omanga bwino. Pachifukwa icho tidzakhala tikupezekabe pano nthawi ndi nthawi. Lero tabweretsa nkhani zikuluzikulu zolemetsa, ndipo onse amene mukulilakwira dziko la Malawi, nonse amene mukudzipanga zoyipa pano, musayembekezere kuti mumva zokoma, iya, tili okhumudwa. Choyamba tikutsukeni mkamwa kaye. Choyamba makamaka titsuke mkamwa tonse, government kupatula president a dziko, koma tifa tiyankhule ndi ena onse pansipa, vice president, nduna ndi ena onse amene amugwira ntchito pansi pa mpando wa boma. Tikufuna tikudzudzuleni. Mbuyomu tili ndi adani a DPP, mbuyomu tikumenyera nkhondo yogwetsa mbava za DPP, timayankhulana m'mafonimu, timacheza m'ma WhatsApp mu, timacheza limodzi m'malo ochezerawa. Mutangolumbiritsidwa, mutangolowa mboma, lero simuyankha ndi foni yomwe, lero simuyankha ndi uthenga uliwonse, ndipo mafoni anu akumayankhula moti unreachable. Timafuna tikuchenjezeni kuti zagwetsa DPP, zapangitsa DPP ndi anthu akhumudwe. Khalidwe lake limayamba chonchi, sitikudziwa. Timafuna tikufunseni, nchiyani chimene mumachipeza m'bomamo moti mukafika mmafuna mudziyerekedwa, mudzinyada? Chifukwa dzulo mmadandaula nkhalidwe la Adausi. Adausi akayitanidwa kwalisi sabwera, Adausi akapsita mafunso sayankha, Adausi mafoni awo sayankha. Mumatero ndinu pamodzi nafe, tali limodzi. Lero mwamba zomwe ankachita Adausizo, ndipo tikuwuzeni, tidakulembani ntchito imeneyo kuti mugwire ntchito, mudziyankha mafoni, tidzikuwuzani zikuchitika mmakukamu, zikuchitika m'midzimu, zikuchitika m'ma location, tidzikuwuzani. Lero simukuyankha foni ndipo mukulakwitsa, chifukwa nthawi ino ndi nthawi imene Amalawi afuna adzikuwuzani kuti galimoto ya boma yatayidwa pakuti, galimoto ya boma ili tchire lakuti, akuwuzeni, ndiye simukuyankha. Tithokoze minister, nduna ya zachitetezo, Comrade Chimwendo Banda. Ngakhale uli nduna mzanga, umayankhabe foni akakuyimbira anthu a m'midzi, mukumva. Imeneyo ndiye ntchito imene mwalembedwa, chifukwa ndife tikuwuzeni mawu awo, ndife amene tidzapereke ripoti kwa president kuti uyuyuyu apitirize ntchitoyo, waitha. Ndife tidzalemba kalata kuti awa mutangoalumbiritsa anadzitsekera, inakomera Prado ya tinted, mafoni samayankha. Ndiye ndidandaule pano kunduna yoona za nkhani zakunja, amene mukuyang'anira ma embassy, Comrade Mkaka, yambani kuyankha mafoni. Amalawi ambiri akudandaula kuti simukuyankha mafoni, ngakhale matindani mneneri wanu sakuyankha mafoni, koma Amalawi akukufunani mwayankhe, chifukwa lero tidali pano sabata 3 4 zapitazo, boma lija tabweranso pano lanu litalowa, tadzakudandaulirani kuti Amalawi ku South Africa akunzunzika. Dzana lomweli pamwanja pafika mitembo 25. Basi iyenera kubweretsa anthu amoyo, koma lero basi ikubweretsa mitembo. Chikwapha anthu mu South Africa sikuti chani iyayi, koma ambiri achotsedwa zintchito, alibe chakudya. Tidatero dzana, alibe chakudya. Ambiri aiwo ndi oti ali ndi matenda ena ndi ena oti adzidya izi ndi izi, akulephera kumwa chifukwa chakudya palibe. Ndipo ambiri achotsedwa m'manyumba za lendi, akugona m'makwalalamo, ndiye zigawenga ziapeze ziaphe. Ena angoti sangakhale njala mchilombo, akafuna akalowe nyumba mwa munthu akabe kapena amupange munthu pickpocketing, akagwira akuphedwa. M'malo mwake dziko la Malawi likulandira mitembo tsopano. Bambo Mkaka, nthawi yanu ndi ino, mulumphe mafoni, mudziyankha komanso muyankhe. Tiye tikonze njira. Miyoyo ya Malawi ikuchititsa chisoni ngati nkhuku zachitopa. Pamwanzapo mukayang'anepo. Ndiye ngati pali pamwanza amene akwanitsa kupita, kuli bwanji amene ali mdziko la South Africa, amene akulephera kuti apite ku embassy, amene akulephera kuti apite ku consular akalembetse mayina awo kuti azibwera kumudzi? Kuonjezerapo, inu aMkaka, mudzuke ndithu, chifukwa embassy ya Malawi mu South Africa kuli makadeti a DPP. Adayankhulapo moyerekedwa dzana ilo wa mzimayi kumene akuti kachani dzina lake, anayankhula monyada kuti si nkhani yangu kuti nziyang'ana Amalawi amene ali kuno, koma iwe unalembedwa ntchito ndi Amalawi omwewo. Uyo kunyada kuti sunga si nkhani yako. Nchifukwa tidafunsa dzana kuti unduna ona nkhani zakunja usese ma embassy onse. Kuli anyamata kumene kodziwa, wophunzira, apite ma embassy mwadzigwira ntchito yoyang'ana zidwi za dziko la Malawi. Ndiye chidwi choyamba cha dziko la Malawi ndi anthu amene akusowa kolowa, ndi anthu amene zintchito zawo zatha, ndi anthu amene alibe nyumba zogona. Chimene akungofuna si china. Simudzagulira chimanga kumalawi akabwera, simudzagulira ufa kapena nsima. Angofuna abwerere kwawo, azidzadya chinangwa chawo. Ku Malawi ndife odala. Ndinakuuza ndimenezo dzana ilo kuti kuli zakudya zachilengedwe. Chinangwa chachikhalire chilipo, sichimakalamba. Mmisika muli zambiri zimenezo. Zonsezo kumalawi, ku South Africa zimapezeka mu stolo ndipo ndizodula. Ku Malawi chinangwa mukhoza kungogawana m'midzimu, nthochi zophika zipezeka, chimanga chokazinga chachikhalire. Zonsezo ku South Africa nzogula, amachita kukagula ku stoloko. Ndi Amalawi avutika, azingwa. Bambo Mkaka, mwalembedwa ntchito yoyang'ana nkhani zakunja, yanu yoyamba ndi imeneyo, ndipo muyambe kuyankha mafoni. Siyani zomapanga zoma kumane kuti asindiyankha. Ndifeyo titalembe ripoti kukatha 6 months kwauza President kuti mwakwanitsa ntchito kapena mwalephera. Timafuna tiyankhule pamenepo kuti tikudzudzuleni, chifukwa magalimoto mukuyenderawo, magalimoto apamwamba mukuyenderawo, ndi chifukwa cha voti wakaponya Mmalawi ja pa 23. Ndiye mukamapanda kumuyankha Mmalawiyo afuna kuuzeni mavuto, dziwani kuti CV yanu ikuonongeka, chifukwa President sadzamva za inu, adzamva za anthuwa. Timafuna tiyankhule pamenepo kuti mudziwe nduna zonse zimene mwalumbira, amene simukuyankha mafoni fwa mwayamba kuyerekedwa, mwayamba kunyadwa, mudziwiretu kuti Amalawi ndi amene akujajeni, osati a President. A President afuna ripoti lochokera kwa Amalawi kuti kodi awa anakwanitsa ntchito kapena ayi. Ndiye mudzayamba kudana ndi a President. Mudziwe izi: a President polumbira anati, "Ndine mtumiki, ndine wantchito wa Malawi." Ndipo atawadzudzula za masankhidwe a nduna, adanena kuti, "Iye ayi, musandidandaule, ndipatseni 6 months." Ndi apatsanso 6 months anthu amenewa, akalephera adzachotsedwa. Ndiye mukuona ngati inali njerengo? Amalawi lero sakumva za njerengo. Amalawi lero sakumva za njerengo. Zimene President wayankhula akusunga. Kutha kwa 6 months tidzakomananso kuti awa sanakwanitse, awa sanakwanitse. Ndiye nduna zonse, ndipo kukoma kwake ambiri aino ndi ma comrades nonse, ndinu ma comrades. Dzana ino tinali limodzi kumenya nkhondoyi. Ndiye lero imene mwatikwera pa mpando kukakhala nduna, musayambe kuyerekedwa, chifukwa tikuyika ndi gulu la DPP. Amene samafuna kukhala nafe kumadandaula lero, madandaulo sanathe, ndi ambiri. Simukuyankha mafoni, musatikhumudwitse. Muvi ujenani ngokugwerani, kungokutsukani mkamwa. Muvi woyamba tsopano kuyamba motere. Lero Amalawi akufunsa funso, akuti musanapite mboma, musanalowe mboma, munali Amalawi. Lero kukuti akuyankhuleni wina aliyense, mukulephera kuyankha. Dandaulo lawo limenelo. Lero mukulephera kuyankha, simukufuna kuti mumve kuti akudandaula chani Amalawi. Ndi akukhumudwabe, akuti kuyambira lero nduna zonse mwasankhidwa inu, dziyankhani mafoni, ndipo khalanibe nafe mmene timachezera mbuyomo, khalanibe nafe, chifukwa lero tulero tiyankhule. Ngati muganiza kuti kampeni ndiyopita makanamiza anthu kumudzi kuja, mukudzinamiza. Dziko lasintha. Lero ndale zakhala za technology. Lero ndale zonse zili pa foni, ndipo lero Amalawi tikhoza kukambirana pa foni pakuti tiyeni akutheka mmene tapangira ndi Apita Mutharika. Apita Mutharika amaganiza kuti adzi anamiza anthu uko, adzi apatsa ndalama anthu uko, sanadziwe kuti Anyamalawi lero amamanga chimodzi pa Facebook.